So I promise to respond to this comment. It's been like days since this person dropped this comment. So the person say, "What of if you marry the one wey no dey like knack your wife, but always like to knack olosho? Not that you are not good in bed." I dey fear TikTok striking these days. Not that your kpekus is not good, but e no dey like knack you. E dey like to go dey carry igbola, take dey knack olosho for outside. Now, let me quickly correct this. No be every woman wey una husband go knack for outside be olosho. Know that and know peace. Olosho is a special title given to women wey don POS lies their kpekus. That's you pay to go, you pay to knack them. That one na olosho, okay? Women dey wey una husband dey knack for outside, wey be say the women still dey give una husband money. They are not olosho. Now let's go to your comments. Now, first thing I wan ask you, na so this man be when you dey date am, because you talk about marriage here. If na so e be when you dey date am, e dey leave you go dey knack other babes, and you come go ahead marry such a man, my sister, sorrow for you. Help no dey, because you do knowing and doing. Okay? But another thing wey I still need to add join am be say, I no see anybody wey dem go put sweet for im mouth wey go say, "I no want." Sometimes how some of you married women present una self give una husband, e dey reach where una husband no go wan even look the eyes of una kpekus. Some of una no get presentation. Una no know how to present una kpekus. And I don do video for this my page. You can go and look for it when I talk about how to present your kpekus before your husband or before your man. Okay? Some of una, na just to remove wrapper from una chest, una don set kpekus for ground. Some, you can't even go to the bathroom and, you know, go and refresh before you come to the bed. Some of una, dem go dey knack una like this. Una no sabi give ring to. Una go dey, mm, mm, mm. Or some of una, una husband gbola go dey make tatata for una kpekus. Una go dey shout, "Ero sapolo gbe mewa, ero sapolo gbe mewa." All those kind things fit turn a man off. Like, you go see your kpekus, e no send am. No matter how that kpekus go sweet, tight reach, if you don't know how to present it, trust me, your man fit just lose interest for that kpekus. Okay? So all you need to do, go and learn how to, you know, present your kpekus to your husband when it comes to knacking. Now you dey hear when dem dey talk about has a wife material with a little bit of olosho vibe. Go and learn how to have that olosho vibe. Join your title of housewife or wife material woman. I will do a topic on how to have that olosho vibe someday. Okay?